Salam serakup ngau salam ujung minggu. Begulai baru enggau aku Jessica Chung ba berita pukul 7 malam. Tu antara isi berita. Gerempung Pengajar Sarawak STU ngansak perintah nyendiaka perengkaguna internet ke ngembuan peneras tinggi ba semua sekula di Sarawak. Ku Presiden STU Adam Parkash Abdullah madah, endang patut perintah nyendiaka perengkaguna internet nya dikena ngemudahka pengajar serta nembiak sekula. Ia madahka, sepemanjai pandemik COVID-19 tu, pengajar enggau nembiak sekula nyengkaum bala apai indai napi penanggul ba pengawa belajar enggau ngajar secara dalam tali arus. Ku Adam madah agi, kelimpah ari nyendiaka perengkaguna internet bepeneras tinggi, STU mega minta elawen data internet diberi ngagai bala pengajar. Terang iya, elawen data internet nya dikena mantu pengajar bejalaika kelas dalam tali arus ungkup nembiak sekula sida empu. Ia madahka sebedau tu pengajar nguna data internet sida empu bejalaika kelas dalam tali arus. Pengerembai bukai ku Adam madah, Sarawak begunaka lebih mayuh pengajar pengarap ke chukup latih ari rakyat setempat. Tu ketegal mayuh ari pengajar pengarap di negeri tu datai ari Semenanjung Malaysia. Lalu, pengajar ari Semenanjung enda lama gawa ba negeri tu, lalu nya kebuah pengajar pengarap peranak setempat mesti dilatih nengah program Diploma Pasca Siswazah Pelajar PDPP. Perintah Sarawak udah mutuska program tambang bas seringgit deka dilanjarka nyentuk taun 2021. Ku Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin madah, program nya nerima sambut positif ari peranak ke diau ba sebelah Kuching sepengudah program tauka inisiatif nya dipejalaika kenyau ari bulan Mei 2020. Program nya nerima sambut ke chukup manah ari mensia mayuh lebuh sepenyampau 206,470 iku pesinjir direkodka maya bulan Oktober enti dibanding semina 12,657 iku pesinjir ba bulan keterubah program nya dipejalaika ba bulan Mei. Lebuh dikerandau kru TVS, mensia mayuh nyambut manah pemutus nya. Bagi kami baguslah untuk warga yang mana yang sik ada kenderaannya dapatlah pakai bas ya sebab tambangnya pun baru baru RM1 aja. Untuk kemudahan mana-mana yang sidak sik ada berkereta, sik ada berkenderaan lah. Pengangkutan dah senang senang apa RM1. Jadi minyak kereta pun itu dah mahal juga. Jadi kita ada tambang bas RM1 at least dapatlah kawan-kawan kita dari macam kampung pedalaman senang pergi ke pasar. Ku iya madah agi, iya rindu agi ngena bas nyadi perengka pengangkut lebuh nurun ke mengeri enti dibanding enggau perengka pengangkut mensia mayuh ke bukai. Tebal agi tikas pengelikun nepan bas lebih terjamin. Pendapat saya itu yang lebih bagus untuk menggalakkan penumpang-penumpang untuk memakai bas lah. Sebab RM1 ini kira kira apa? Iyalah kira macam itulah. Jadi kalau tu perintah lagi mau extensionkan itu kepada tahun depan tambang RM1 itu, itu lagi lebih bagus untuk menggalakkan semua penumpang untuk memakai bas supaya ada orang boleh parkingkan kereta mereka di rumah supaya mereka semua boleh pakai bas. Polis Marin PPM Wilayah 5 Sarawak mujur ngerampas bermacam cap insap segrit kretek nyengkaum air bisa ti bergau sepenyampau lebih RM380,000. Pengawal ngerampasnya dipejalai ke bak sebuah premis maya hari Minggu. Ku Komander PPM Wilayah 5 Sarawak, ACP Samsul Kasip Madah. Pengawal ngerampas dipejalai ke 2 ikut pemesai enggau 5 ikut raban unit risikan PPM Wilayah 5 Sarawak. Tu berserimbai enggau op benteng COVID-19 urung pukul 4.15 lemai. Insap segrit ke dirampasnya di pelabak berga lebih RM70,000, seraya air bisa berga lebih RM310,000. Nangkan kenya, 2 ikut lelaki ti berumur 20 tahun megak ditan serta dibaik ke Palan PPM Wilayah 5 Sarawak ngambil berjalai ke atur ke patut. Kita bertemu baru. Polis Sarawak dekat berjalai ke hukum keterit ngagai siku induk ti dipercaya ejen ti mantu 4 ikut induk peranak Indonesia ti diripotkan positif COVID-19 di Sibu bedau lama udah ngelari ke diri ari menua tu. Komisioner Polis Sarawak Datuk Aidi Ismail madahka indu nya diatu benung dalam timpuh kuarantin. Nangkan ke nya, iya madah indu nya deka dibai ngambika ulih bejalaika pengawa tasat pengudah iya abis kuarantin. Empat iku peranak Indonesia ditan tu besemak enggau kandang menua Biawak in Lundu lalu indu nya dipechaya siku ejen ti mantu pekereja menua luar ngiga pengawa di negeri tu. Berebak enggau nya ku ID, keempat iku indu peranak Indonesia tu diatu udah ba aruk Indonesia pengudah ditan Raban Sedadu Nasional Indonesia, TNI. Sebedau tu keempat sida tu ngelarika diri ari menua tu enggau nepan bas ari Sibu ke Serian maya 17 Disember ti udah urung pukul 1 pagi. Sida keluar ari Sarawak nengah jalai chit sebedau mujur ditan TNI semak garis entara menua di Biawak. Tu pengerembai berita bekaul pengasi standard atur pengawa SOP ba Pasar Tamu Sri Aman enggau Stesen Bas Sri Aman. Maya hari 4, Sri Aman iya nya pelilih gadung ke udah ngerikutka siti kes import siku lelaki peranak Indonesia ti ditangkap Opis Imigresen. Pekara tu meri pengirau ngagai peranak di Sri Aman berindik ari penambah kes baru di pelilih nya. Taja ngemeranka norma baru udah lama diteritka, tang komuniti di Sri Aman dipeda nandai penanggul ngasika pentin nya. Lebih agi baka ba Pasar Tamu ti ditemu endang palan mensia mayuh. Ari tinjau TVS, Pasar Tamu tu ngasika SOP ti udah ditetapka baka nyediaka kod bar sejahtera sebedau tama ke premis, ngerikod tigas pengangat tubuh, natak penama mensia, ngelekatka tanda serakap fizikal sereta mesti ngena sengkabung idung enggau mulut. Nitihka pedagang ba Pasar Tamu nya, pengasih SOP ba sida endang siti pemar besai lebih agi dalam meri pengelantang ke mensia mayuh. Taja pia suku pengerai enggau pengelikun tetap dikemerat. Penerimaan kami bagus macam biasa. Sebab kami tu nak orang berniaga lah kena patuhi SOP tu demi keselamatan kita pun lah. Bagi kami sih susah lah. Sebab kita kena jaga keselamatan kita pun dan semua-semua orang berniaga situ pun. Okey, kami terima SOP itu dengan baik. Walaupun sukar bagi kami, walaupun orang pun susah nak keluar. Bagi kami SOP itu wajarlah harus, tapi ada sedikit kesusahan, tapi kita harus pakai je lah SOP tu sebab kes di Sri Aman tu tiba-tiba ada, kita sik tahu sini datang kes ataupun virus-virus tu. Nangkan ke nya mensia mayuh ti ngelawa Pasar Tamu nyukung SOP lebih agi vaksin ungkup virus agi dalam rengat diuji. Wajar, saya memang 100% menyokong dengan adanya SOP itu. Memang SOP itu. Karena buat masa tu kita sik ada penawar penyakit tu. Jadi enggak kita dapat nak ngawal penyakit tu, kita menjagakan SOP, mentaati SOP dan mengikut perintah dari Kementerian Kesihatan. Kandang Endor Pengelikun Khas Pantai Timur Sabah Eskom ngetan 4 ikut lelaki enggau 3 ikut induk bak kampung atas air kampung Batu Sempurna. Sidak dipercaya ngaul diri bak dalam sindiket nyadong dadah. Kok Komander Eskom Dato' Ahmad Fuad Othman Mada. Semua suspek yang kaum 3 ikut peranak menua luar berumur antara 16 hingga 80 tahunnya ditan urang pukul 4 hingga 4.15 lemai mayak hari 4. Berebak enggaunya, raban ia megak mujur ngerampas 139.82 gram dadah bangsa syabu berga 13,000 ringgit. Semua suspek yang kaum 5 ikut ari sidak ditemu positif syabu lalu ditasat bak baroh Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Berindik ngaunya, Ahmad Fuad ngarap ke komuniti ke diau bak kandang dor tebing pantai ulih mantuk raban pengelikun merik penerang berkaul ngau jenayah ke bisik nyadi bak genturuang pendiau sidak. Tebal lagi bak zon selamat Timur Sabah lalu ulih ngeripot ngagai palan operasyen Pusop Eskom ke beroperasyen 24 jam. Dekat tu ajak dulu berita Iban jam 7 malam. Terus bergulai dengan kami bak TVS. Aku Jessica Chung madah ke diri mupok dulu. Terima kasih.